Deputies. Deputies engol dase awaiyo deputy premier. Mane óre Derongot asé deputy hoóre dé ful ókkol. Te zendilla ful niki onora ehón dekón sóbi mazé endilla. Yogguáre dase daffodil no hoiyére ar endilla hoóde boilde, I wandered lonely as a cloud hoiyére de uggúa hoó za. Kiyólla hoilé kabbiya uggúa leká giyé de yíanolla bóli. Na kabbiya asé, asé, William Wordsworth hoiyére. Ete dase emotto miyolar dói háillaga átthil. Honó maincá sára. Lonely en hoilé se walking aimlessly. Honó maincá sára áñçon. Te endilla átthil de thaim mazé dase e mabala iín dikére de lekkíl de kabbiya ibá. Daffodils or babote. William Wordsworth is a romantic poet and also he is a great lover of nature. Ar dase nature ziín asé iín bicí ete ki goré, fosón goré de, ar dase dei fare de, bicí ador goré de, endilla uggúa kabbiya asé ete. Te kabbiya uggúa lekkí de tone ki loi lekkí hoilé joyful oddo ar dase contemplative. Joyful kúci gorí dase. Te sóiyi báfi óre zeén demak asé, demak e naló báfi sinti ere gon lagiyére lekkí de uggúa kabbiya ibá. Bóle cúru mazé kabbiya uggúare lekkíl de hoótte hoilé 1804 mazé. Ar motto second amotto goijjé, yían óilde 1807 mazé second amotto goijjé, iguáre publish goijjé diriya. Revised version publish goijjé de amotto hoótte hoilé, 1815 mazé. 1815 mazé asé, ar motto revised version zeén asé, iguáre ki goijjé, bair goijjé. Te yé uggúa dase añára 10 class zeén English yar agor all curriculum mazé, yé uggúa aró lamba accíl, onora dekón de dur accíla. Ehón dase aró baiththá gorí gele, zeén revised version accíl yar agor. Eibattún aró hoddúr haçiyar ehón baiththá gorí leinní. William Wordsworth or dase bafor nam accíl de John Wordsworth, ma accíl de Anne Coxon Wordsworth hoiyére bafor nam oddo mar nam accíl. Tarfore tará góror mazé sairjon accíl. Tun dase bái tin accíl, boin uggúa accíl. Boin uggúa accíl de hoilde Dorothy Wordsworth, tarfore bái uggúa nam óilde Christopher Wordsworth hoiyére. Ar tar uggúa nam accíl de John Wordsworth. Ar uggúa accíl de hoilde Richard Wordsworth hoiyére nam accíl. Ere sairjon accíl. Ere abar to zeén niki boin uggúa accíl, Dorothy Wordsworth hoiyére zeén boin accíl. Íbar fua loiyére, eto loi emotto dase endilla uggúa mura hasanna baire háillaga áñçi zadde thaim mazé, ela daffodil feng ziín asé, ful ziín asé, iín ere dekíyére bicí gon lagiyére, ete uggúa neca labar to, yíanolla bóli gon lagiyére dase kabbiya ibá lekkíl de. Toi ínte áñçi zadde thaim uggúa mazé etor boin zeén Dorothy Wordsworth hoiyére accíl, íba dase ekku mazé accíl, giya ba zun niki daffodil feng asé, ónore dekíl de thaim uggúa mazé. Toi ere dase revised version, ar to first publish, ar to second publishing kiyólla goijjé hoilé, foila eto uggúa lekí gele, amotto dase boine hotá no loil, amotto boine hodin zurai diye, intin loiyére amotto ar uggúa nelai, ar motto inti ar hodin zurai diyére, word ókkol ar kessú milai diyére, amotto ar uggúa goijjé, leilla goijjé dua. Toi acá gorí onora buzí faijjó. Etor boin zeén niki Dorothy Wordsworth accíl. Íbaye dase óilde hoótte hoilé, 1082 mazé íba óil. 4 March 15 tarikot. Toi de biya goijjíl de, giya ba 1802 mazé asé biya goijjíl íba. William Wordsworth asé biya goijjíl de, haren hoilé Mary Hutchinson hoó ze maiyafua íbaré uggúa, etor ki accíl hoilé childhood friend. Childhood friend íbaré biya goijjíl de hoótte hoilé 1802 mazé asé ekku fúañti, boine zettó biya goijjé, ete yó de ekku fúañti biya goijjíl. 1850 hoilé hon, 1850 hoilé hon. E bosór uggúa mazé asé duní zone ekku bosór mazé mora gil, pass away óil. William Wordsworth zeén accíl ete dase, táki dode óilde hoçé hoilé England or mazé Lake District hoiyére ekkán zaga asé, e Lake hoiyére zeén zaga asé, na district, e namot táki dode. Añátte ete dase kabbiya lekkíl de, 387 kabbiya lekkíl total. Ete study goijjíl de St James College or mazé, Cambridge College zeén accíl, enor mazé ete study goijjíl. Añátte ete óilde hoótte hoilé 1778 mazé óil, 4 March 7 tarikot, Cockermouth, England or mazé óilde. Añátte mori gilé hoótte hoilé date, 1850 mazé mori gilé 4 March 23 tarikor mazé, 23 tarikot. Hoçé moijjíl de hoilé Rydal hoiyére ekkán zaga accíl England or mazé, zaga enor mazé. Ho bosórot? 80 bosórot, tiranta total. Ete ói bade, ete ma zeén accíl ói giyé 7 bosór mori gil goi. Amotto 13 bosór zaiyére dase baf mori gil goi. Toi 13 bosór zaiyére te uggúa etim fua boni gil goi. Añára age dase kabbiya cúru no goríbar age hodin fonná sai. Ze fonná gín niki añára kabbiya forir cómot lagibó. Hodin eçé karen laiggé de hodin hotá asé. Karen laiggé de hoilé hotá abas ekku dhilla nele de. Soón onora, cloud, crowd, hill, daffodils, trees, bridge, chain, line, way, bay, glass, dance. Ín ekkán ekkán hotá bone de, endilla karen lagó de, endilla hoddin word, ín rhyming word buli hoó. Tarfore uggwá uggwá line, zendilla, I wandered lonely as a cloud, I wandered lonely as a cloud, íba uggwá line, that float on high o'er vales and hill, íba uggwá line. Eilla ín uggwá uggwá line buli hoó. Ar motto, eçé hoddin stanza asé kabbiyar mazé, kabbiyar sabak buli hoó. Kabbiyar sabakor mazé eçé de 300, 300 mili uggwá uggwá kabbiyar sabak goijjé. Sonora 300 bade de ekka ekka háli zaga asé. Toi 300, 300 ín uggwá uggwáre ki buli hoó? Stanza buli hoó. Toi onora de zoddur buzí faijjó, sa hondilla goille, antóle line tinno tinno miliyére uggwá uggwá stanza bonné. Toi amottu stanza total hoó sai, tinno mili uggwá, ya tinno mili uggwá, duwá, lamattú endilla endilla, tinno tinno aró duwá asé. Antóle ya duwá, sairgwá asé. Antóle total stanza hoó goille sairgwá, uggwá stanza mazé line asé de tinno dóri. Toi uddur. Añára arekkán cíki loi, ziín kabbiya buli hoó añára. Kabbiya ín ere de asé English-or mazé hoó de poem. Rhyme-o hoi fare, poem-o hoi fare. Añáttu kabbiya asé, leké de zennó mastor asé. Mastor de óile íbare hoó de poet, kabbiya asé ya. Toi zodi cíkka maiyafua óiye, mastorní óiye, íyutun mazé hoó kabbiya asé. Añára hoóito añára Borma hotá mazé, toi uggwáre English-or mazé hoó de poetess. Tarfore zodi cé kabbiya uggwá leikké de manúic uggwáre añára no siní, ami moti, onoráttu arekkán kiyal goró hoóde ki, en hoilé onora zodi uggwá kabbiya likíte son, kabbiya likí bade gomá de tol lamattú ziín niki word ókkol asé, ín kare lagí gorí de endilla bile goró. E uggwá mone hoilé be mazor word uggwá, ontóle bek cúrur word uggwá, uggwá lastottú aní de kare lagí gorí de endilla bile goró kabbiya saira gottún. Zodi cé one zodi endilla uggwá kabbiya likíte son, onottú de asé endilla gorí lekó goró. Zennó niki kare lagí gorí de word asé, íba de asé fiyottú lena goró. Te mane tulle de asé endilla tuli no fariba. Mane tulle de cúndor gorí tulo goró. Hondilla zengori serial erase óire mane uçíbo endilla gorí mane tulo goró. Poem one mazé ki pre-reading task diye uwa. Pre-reading or mazé ki diye sai? Do you like flowers? Hoó tuñí ful ókkolore fosón goró né? If so, mane fosón goró de endilla óile, what flowers do you like? Tuñí hondilla fulore fosón goró de? If not, zodi cé fosón no goró de endilla óile, why? Kiyólla buli fosón no goró de, nano ki do? Explanation don. Dui lombor mazé hoó de in Myanmar, hoó de Myanmar nangor mazé, what do people use flowers for? Hoó de manúic ókkole ful ókkolore kiyólla buli estemal goré de? En hoiyé duiyan sual goijjé. Ín de asé onora lastottú duwa diba de, ín age de dono, fiyottú duwa zok. Daffodils. I wandered lonely as a cloud that float on high over vales and hills. When all at once I saw a crowd, a host of golden daffodils, a host of golden daffodils, beside the lake, beneath the trees, fluttering and dancing in the breeze, continuous as the stars that shine and twinkle on the Milky Way. They stretch in never-ending line along the margin of a bay. 10,000 saw I at a glance, tossing their heads in a sprightly dance, by William Wordsworth. I wandered, wander mane asé ki hoilé, walking aimlessly. Hono monca sára, hono has sára de asé ekka ekka gurafira goron, íbare hoó de wander. Lonely, háillaga. As a cloud, miyola dhoil. That floats, zun niki hoó de báci. On high over vales and hill. Hoó de vales en hoilé de thonja, ella zin niki duinattu mura asé, mazé ekkán goli fare, ella ekkán zaga asé, iyane thonja buli hoó, iyane golasira buli hoó. And hills, tarfore mura ókkol. Mura ókkol to golasirar ottu de asé endilla ure de. Endilla niki uri zade miyola ókkol asé, endilla miyola dhoil gorí añí de asé eddin hono monca sára, hono has sára de asé, endilla gurafira goijjilam. When all at once I saw a crowd, a host of golden daffodils. When mane zetó mazé, all at once mane suddenly, zetó mazé añí de asé dekkílam, a crowd mane beca beci re, large in number, beca beci re, a host of golden daffodil. Host mane óde great in number, gona mazé bec, bec ola area. Toi beca beci endilla daffodil ful ókkolore añí dekkílam de kore, edde kán asé, hodún hoilé adikká dekkílam de ere, uduggún buda tiya dekkílam. Beside the lake, beneath the trees, fluttering and dancing in the breeze. Beside the lake hoóde foóir ókkolór hañsainna mazé, beneath the trees gas ókkolór tole, flirting uri uri, and dancing nasi nasi zargói de, in the breeze boiyaror mazé. Foóror hañsainnat ar de asé gas ókkolór nise, gas ókkolór tole. Hoóde flirting and dancing in the breeze. Nasi nasi uri uri de asé boiyarot zargói de yíanoré dekíl. Continuous as the stars that shine and twinkle on the Milky Way. Hoóde endilla continuous mane setta hondilla gorí lagatar sailé, the stars that shine, hoóde zendilla niki hoóde lagatar mane tara ókkol songge. And twinkle, twinkle mane mithu mithu ar topazi. Mane hondilla goríle, zimir zimir gorí duwa. Ehón foór aiyé, ehón zagói, ehón foór aiyé, ehón foór zagói. Íbar hoóde twinkle, mithu mithu ar topazi. Endilla yar gorí, ar topa gorón, songkon. On the Milky Way, Milky Way hoilé zin niki, tara ókkol táke de ekká zaga asé na, Milky Way buli hoó. Naga weather hoóde buijjó né? Te naga weather mazé hoóde zeni tara ókkol songke endilla gorí fúli no bóle ki goijjíl? Lagatar mazé songka tákkil. They stretch in never ending line. They stretch mane ítara de asé taniyóre lamba ói giyói, hondilla gorí in never ending line. Mane fúranti nai de endilla gorí line boni giyói. Honótte fúran, matá nai de, tuwaile matá nai lon no hoó de endilla gua, matá nai sára line boni giyói. Along the margin of a bay, bay to lake. Foóir eriya. Hoóde foóir uggwar hañsainna mazé háilla ekká endilla gua line boni giyói, ze line or mazé niki hoóde fúranti nai, endilla gua line boni giyói. 10,000 I saw at a glance. 10,000, 10,000, saw dekílam, at a glance, ek deká mazé. Endilla gua ek deká mazé bóle uggwar 10,000 foijjonto ki dekíl, daffodils dekíl. Tossing their head in a sprightly dance. Tossing their head, ítarar matá zin asé, gong zin asé, ere fakra fakrai. In a sprightly dance. Hoóde ayon thoppa gorí ere, songki songki gorí ere, nasi nasi ere. Ki gorí zargói de, soli soli zargói de. Foóir hañsainna bái ere. Tossing their head, tarár matá ókkolóre fakrai fakrai, in a sprightly dance. Hoóde aron thoppa gorí ere, cúna rongor dóil, cúna rongor dóil, songki songki de asé. Endilla foóir hañsainna bái soli zargói de, endilla aññí de asé 10,000 foijjonto dekílam ek deká mazé. Engori hone hoilé. Kabiyaseya William Wordsworth de asé dekíyore lekíl de íba. Te acá gorí onora de buzí faijjó, ar de asé kissú no buzíle añáre comment or mazé zanai diba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.